Ih hnoi mbuo doqc yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh. Ih hnoi se gorngv taux wuov Dingh Gong Hnoi. Lungh ndau caux maanc muotc hnangv naaiv nor zeix ziangx nzengc aqv. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi, bun wuov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx. Ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Aamen.